My country people, I don still come with another shock news o. This one shock me. Our big daddy, Pete Edochie, don call our sister Mary Edochie. Before we go to the main gist, let me greet all my wonderful people all over the world. Hello, my wonderful people. I greet una according to the time you come across this video. Thank you so much for tuning in once again. Wahala be like side chick wey turn to second wife. First of all, guys, I want to beg you all for my voice. Please just manage my voice for now. I believe it will take just a little time. It will change to the normal voice. My correct, correct people, e don happen again o. Judith Austin and im mama, dem come go meet Pear. Come go meet Pear. Una know say my recent video, which is 2 days ago video, when I talk am say Judith Austin mama go meet Pete Edochie, say the money wey dey cost for our beautiful sister Sarah, say the money e too big, say their generation no go fit afford am. Make una no vex o, na aproko I be. So our big daddy come send message go give our sister, say make our sister come for family meeting. My correct, correct people. Una know say na amebo I be o. As I see the other now say, if I no carry am come here, wetin I get? Wetin I get? Na I say I go carry am come here, make all of us, make we vandalize am, make we see say how the matter see go. Now see drop now option for comment section. So as he call our sister, say make our sister come, say make he abeg, our sister abeg o, say dem no go fit afford that money. Even Sarah himself, e dey say Sarah, say the Austin with our brother Jonah, the money, dem no go fit afford am. Na our sister come tell dem say the money no be cut am for Sarah o, say na two options dem give Sarah. Either Sarah go come beg or e go pay the 500 mil. My people, una know wetin be 500 mil? No be 5,000 naira, no be 5 million. In short, he cannot take himself. Our Nigeria, if they share am, we dey sell the country, we share the money. Even different, different, for example, Edo State, the one wey dem go give Edo State, e no go reach 500 million. The one wey dem go give Igbo State, oh, that all Igbo land, e no go reach 500 million because Nigeria itself no even reach 500 million. My country people, in this life, you need to mind your business. No matter wetin happen, no talk say the person na your friend, na your sister, you come dey chook matter because no be who you follow laugh, na im dey follow you dey laugh with all your heart o, or with all the heart. My people, na our daddy come dey beg Mary Edochie say make e abeg, make e go withdraw the case, say the money is too large. Na our sister come tell us say all these things wey happen, no be him do am. Say na Ola Ilo wey God go bless, na him do everything. How dem go take see Ola Ilo? How dem wan take see Ola Ilo? Una know say it's very bad to fight with Ola Ilo. I mean, let me say social media, because you cannot fight social media. You cannot fight social media. You see how Yul Edochie fight, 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 fight. You see am say the more him dey fight, the more him dey lose the case. He come withdraw himself. Judith Austin fight, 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 fight. The more he come see am say, the more him dey fight, the more him dey lose the case. Dem come withdraw. Dem come be like say dem come grow up all the insult. Dem no come dey touch anything. I know say when the matter new happen, our big brother, Bugatti brother, come out, come dey talk am say na him get him life o. Nobody go advise am o. Nobody go tell am say wetin he go do for life o. Na him know the reason why he marry side chick o. Na him know blah, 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 those kind thing. Wey Ola Ilo give am woto woto, dem give am wetin he deserve. He come hide the face for his house. He no come come out again, come dey talk, na me get my life o. Make anybody no interfere for my life o. Make dem leave me for waste o. Blah, blah, blah o. He no come dey talk all those one. I know say if you see am say Ola Ilo see too much ignore him, he go still come out, dem go still fire am. Make dem go still fire am, dem go give am woto woto wetin he get, I mean wetin he need. I know say, so like I was saying, our sister come tell our big daddy say, no be him o, he no even spend 1 naira, 1 kobo for this matter wey dey ground. So say na online in-law, one of her friend wey be lawyer, na him wey dey be lawyer na Port Harcourt, na him the woman dey. So Rivers State na him dey. So na that woman na him sue Judith, I mean Judith best friend to court. So na that one na him go meet because he no know how things that one take happen. Say that one say na two option. Either he pay that 500 mil or he beg. He come out for public, which is social media, wey he take bribe. He go still come out the same bribe wey still bribe. Go still call Daddy Freeze or do live video take beg our beautiful queen, AKA the award winner of Patient Woman in Limited. Na him say make dem come beg our queen, oh, our queen, the AKA award winner of Patient Woman. Make dem come beg am o. Say if dem no beg am, he go pay 500 mil. Say dem give am 90, 1 month, make e decide. Hey, my people. Me, I know say na amebo I be o. I carry chair, I sit down for social media o, because na here na be my house. Na here na I dey. If I no sit down for social media, how I wan take buy cloth? My correct, correct people. Now I say I go sit down for here o, make I dey see how the matter go take go, how dem go take run am, and I must surely see the end by God grace. And I know say by God grace, everything wey dey nyama nyama wey dey go so, e go end in praise, and e go end in favor of our sister. Because me, I know say Judith Austin, e just come and e go still go, because na unwanted wife. Unwanted wife na e be. We no want am, and e go still go, my people. Now I say I go carry the update come here, make all of us, make we vandalize am o, make we really talk and say Judith Austin and him mama with Sarah, with our beautiful sister Queen and you, dem go meet their father, wey their father take invite dem concern him mama first go, Judith Austin mother first go with Sarah mother first go beg our big daddy. Now our big daddy say he go invite our sister. Say he go invite our sister so that make dem vandalize the matter together. Una know say this life, person no dey talk. If he talk, he go choke. My correct, correct people, I really like the way wey our sister take answer her, because na wisdom woman na e be. Because he talk am say the matter no concern am o. Say no be him o. Say na online in-law na dey do everything o. Say if dem go fit talk to online in-law, he no get say for this matter. Say he no even know how the matter dey go court. No be him even carry the matter go court. Suddenly he say people send am message, send am copy o. Say this copy na the copy wey we take fight for you for court. Say we sue Sarah to court o, for her to add the picture together, make e come give explanation the reason why he add the picture together and the reason why he come out for social media, come dey use her mouth dey talk wetin she no suppose to talk. Our people say dem know say make pikin no get many teeth o, so for make e get mouth take cover am. Na so if you know say wetin you no go fit do, I mean the fight wey you no go fit end, no you start am in the beginning. The best thing you go suffer all your peace. My people, na amebo I be o. If I no do amebo, wetin I gain? Now I say this matter, like I said before, this matter, I go see how e go take end. He come out for social media, come dey talk. Na you be the first person wey dem start the marriage, na you be this. Your character good. Na your husband marry you. I did it. Now no say if you watch my previous video, when I talk and say all this problem wey dey go now, our brother, Bugatti brother, na him dey carry the problem dey go, because na our Bugatti brother, na him go tell his side chick say, see wetin dey happen. Na him side chick go tell him bestie, bestie. Make three of them gonna pay the 500 mil now. If dem no go come out, come beg. My correct, correct people. Now, the amebo na say make I carry come. How una just see am, make una no forget to drop una option for comment section. Say Judith Austin mother and Sarah mother, with Sarah and Yul Edochie. With Judith Austin, dem go beg our sister. Dem say make our big daddy come invite our sister, make dem beg her. Now our sister tell her say all those things wey dey happen, no be she dey do am o. Na online, make dem come social media, come beg o. So now say make I carry go here, make we vandalize. I say my guy, I come here make we vandalize am together. Una just see the matter, make una see drop una own opinion for comment section. Thank you so much, my wonderful people. If you are new in our channel, you are highly welcome. We really appreciate you for tuning in. Please do us a favor, subscribe to our YouTube channel, turn the notification bell for us in case anytime we drop any aproko news, you will be the first person to notify. And if you are new in our page, if today na your first, you just dey see our Facebook page, please don't forget to follow us and thumbs up for us as you do. God bless you and share our video to your village people. For our returning subscribers, our viewers all over the world, we really appreciate you guys for always coming around for your support. May God bless you all. And please don't forget to drop a comment how you see this aproko. See you guys in our next video. Bye bye.